أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وللنفقة في سبيل الله وإعانة الغزاة فضل وثواب عظيم. Dan pahala yang bersangatan besar atau kekal, Allah mensiapkan pahala itu bagi orang-orang yang menafkahkan harta bendanya untuk sabilillah dan untuk membantu tentara-tentara yang ikut serta perang itu. قال صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا. Barang siapa memberikan bekal akan orang yang berangkat perang sabil, maka sama dengan dia yang ikut perang sabil. Barang siapa menggantikan orang yang berangkat perang itu pada anak buahnya nang tulak perang itu, inya nang menggantiakan, menjagaakan, memeliharakan, meongkosi, kalau inya sakit, nah, apa ngarannya, maubati, itu sama dengan inya umpat perang jua. وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi ujar guruku dikias di hadis ini, apabila orang meongkosi orang menuntut ilmu, sama lawan menuntut ilmu jua. Kias deh. Meongkosi aja. Sorong kada kawa menuntut ilmu, sibuk ke luar negeri, ke Netherlands, ke England, ke English, ke macam-macam. Lalu ada orang nuntut ilmu, nah, unda menyangui nyawa, berapa setahun mayu? Sejuta, nah, 2 juta. Mau apa ada pondokan bilang, bah, nah, besesiut terus pondokan. Sama lawan nang bedagang itu umpat menuntut ilmu karena meongkosinya. Tapi kalau lebih-lebih lagi mana umpat menuntut ilmu, bahkan bacakan kitabnya, bahkan meongkosi lawan murid pulang, masya Allah. Semua itu adalah taufik. Taufik. Lamunnya kada dapat taufik, kada bisa. Di dalam kitab disebutakan, Tuhan memberi taufik kepada orang yang bertaubat. Lamun balum bertaubat, taufik itu ditahan. Ditahan. Lalu kada kawa ya baamal. Baperang kada umpat, maongkosi kada umpat, nuntut ilmu kada umpat, maongkosi orang nuntut pun kada umpat. Karena taufik itu kada datang. Jadi dosa ini cucuk lamun Tuhan itu menangati, mencegah. Jangan memperbuat dosa. اجتنبوا كبائر ما تنهون. اجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Macam-macam. Kenapa jadi ditangati? Karena itu luar biasa bahayanya. Menegahkan taufik. Nah, di sini perkataan ulama, dosa itu menghalat antara kita dengan yang kita cintai. Di antara yang kita cintai taufik. Kan la haula wala quwata illa. Nang billahnya ini, taufiknya ini, pertolongannya ini, Allah memberi orang nang taubat. Kalau orang nang balum taubat, tidak diizinkan Allah Ta'ala masuk ke hadratnya. Dalilnya, ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Babahaya banar dosanya. Taufiknya kada dapat. Andai kata jua orang itu kawa baibadat, lah, ujar ulama sama dengan orang yang berjalan kakinya terikat, artinya kada kawa cepat. Nah, Kada kawa yusari'un fil khairat, kada bisa. Wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Karena dosa itu ada. Kita sudah yakin bahwa perintah Allah itu bukan kepada Allah kembalinya. Larangan Allah itu bukan kepada Allah sakitnya, mudaratnya, kepada kita jua. Karena Allah Ta'ala itu adalah ghaniyun 'anil alamin. Innallaha laghaniyun. Nah, nang innallaha laghaniyun inilah yang disebut oleh sifat 20, qiyamuhu ta'ala binafsih. Karena arti qiyamuhu binafsih, artinya Tuhan itu tidak berhajat. Berdiri sendirinya kada berhajat. Arti kada berhajat, kaya. Jadi Tuhan kada mahajatakan kepada ibadah kita. Bahkan kita nang mahajatakan kepada itu ibadah dan hasilnya. Allah tidak sampai mudaratnya maksiat kepadanya, tapi kemaksiat mudaratnya kepada kita jua. Jadi Allah menyuruh untuk kita senangnya, Allah melarang kita jauhi untuk kita jua senangnya. Namun Allah Ta'ala qiyamuhu binafsih. Kaya, kada mahajatakan apa-apa. Hari semalam kah hari apa pembacaan? Dosa itu cirinya mati kafir. Dalilnya aba wastakbara. Iblis itu kada mau tunduk. Kanapa kada mau tunduk? Wastakbara, di dalam hatinya ada sombong. Lalu ujar di dalam kitab, sombong itu masih anak lagi, ada lagi umanya di dalam nang malahirakan si sombong. Apa nang malahirakan sombong itu? Nang malahirakan sombong itu apa? Ghadab. Marah. Kalau hati kita itu ada marah, nah, timbul sombong. Iblis itu marah kepada Nabi Adam, disuruh sujud lawan nang disarikinya, inya hakun pang. Kada maunya. Jadi marah itulah uma bagi si sombong. Manusia kada bisa sombong kecuali ada marah dulu di dalamnya. Apabila kita itu maras kepada orang, masa kita menyombongi lawan orang nang kita marasi. Tapi kalau kita marah, baru kita bisa mengangkat diri kepada orang nang kita marahi itu. So ngarannya sombong. Kada mau sujud kepada orang nang dimarahinya. Nah, itu. Al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidul khallul asala. Hah? Nah, itu. Sama dengan hasud, hasad, dengki itu, dengki itu mahabisakan semua kebaikan. Tulak haji saban hari, adalah orang saban hari tulak haji? Kada ada. Nang diwajibakan seumur hidup sekali. Lalu ada pahirian di hati, adakah hajinya lagi? Ya'kulul hasanat, jamak muannas salim. Wa ma bi ta wa alifin qad jumi'a, yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a. Semua kebaikannya habis gara-gara dengki di dalam. Nah, dengki itu ujar ulama anaknya oleh si ghadab jua. Nang ini nah sarik lawan nang ini, timbul aja lalu mahiri lawan nang disarikinya nitu dapat nikmat, lalu rasa dikarukut bidawang 4 miliar. Jadi isinya ghadab ini nang paling berbahaya. Untuk menghilangkan ghadab, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, hadis Nabi, atau kita ambil Quran dulu, manuhaakan Quran. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Radhiyallah, Allah nang meridhoi kepada mereka. Buktinya Allah meridhoi kepada mereka, mereka ridha kepada Allah. Jadi kalau ditanya siapa yang diridhoi Allah, orang yang ridha menerima takdir. Orang yang ridha menerima takdir, itulah orang yang diridhoi Allah. Lalu mafhum mukhalafahnya, ya kan? Orang yang tidak ridha menerima takdir, marah kada? Marah kada? Itulah orang yang tidak diridhoi Allah. Ini Qurannya, mantuknya, ini mafhumnya. Mafhum mukhalafah. Hadisnya, "Man radiya falahur ridha, wa man sakhita falahus sukhtu." Jadi dalilnya Quran ada, hadis ada. Jadi kalau datang marah di hati kita, misalnya gigi sakit banar nih, gigi sakit, makan kada kawa, kapala umpat sakit jua, parut pulang sakit jua, lah, bamakan kada kawa, tang ada ja hati tu ngeng ja marah, marah. Itu Tuhan nang marah kepada kita tu, Tuhan, Tuhan marah kepada kita. Jadi kita sudah kena marahnya Allah. Sebab yang mengirim marah itu siapa? Datangnya marah itu dari mana? Nah ini, kalau orang paham begitu, oh aku dimarahi Allah, cepat astagfirullah, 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 ambil banyu, banyu taubat. Api itu kalah lawan banyu. Astagfirullah, astagfirullah, hilang marahnya. Karena marah itu dari setan, setan daripada api. Pajahnya dengan banyu, banyunya banyu taubat. Ya tak? Jadi tikas kita aja nang kaapian itu kita aja sorangan kalau paham. Kada membawa ke lain lagi. Ujar ulama, lamun handak tahu marah itu ada atau kadadanya, kita cari kawal nang maulah-ulah marah. Kawani urang nang maulah marah. Lamunnya kadada nang maulah marah nih, kita mengaku semua aku kada pemarah. Coba. Mbahnya datang sakit gigi, hanyar tahu. Bujur kah kada pemarah? Amunnya giginya kada sakit, kada apa-apa, cuma sakit gigi. Ya. Bubur ulahakan lah, bangsatnya. Nah, itu. Katahuan marah itu, apabila sudah ada sabab marah, hanyar tahu. Ya kah? Ujar guru Bangil, lamun urang jauh pada api, kada kasalukutan, tu biasa. Amun urang di dalam api, tapi kada kena, kada kasalukutan, itu nah hebat. Jadi nang maulah marah kita tu banyak, berupa sakit gigi, berupa itu, berupa ini, macam-macam itu. Itu supaya kita tahu apa adakah itu kadada nang yufsidul iman kama yufsidul khallul asal, nang manimbulakan hasad, manimbulakan kibir tu. Apalagi takarubut semunyaannya, gigi sakit, parut sakit, kepala sakit, makan kada kawa, anak garing, utang ditagih urang, atap mirisan, pahumaan kana api. Takarubut ta kalo? Takarubut kalo? Nah. Lampu pajah. Iya aja ta. Nah, ka dapur tahantup. Nah, iya pulang. Turun ke jamban, tabarusuk. Nah, iya aja ta. Mencari paurutan balayar, nah. Mencari dokter haur, nah. Iya aja ta takarubut nitu, nah, apa habar? Adakah al-ghadab yufsidul iman? Adakah? Atawa wal kadhiminal ghaidha kah? Atawa nang haliman ghafura kah? Ini kita nih lah. Artinya kita itu kan nafsu kita, nafsu kita nih. Nah, karasaan tu, sarongonan tu nah karasaan. Ngeng ja karasaan tu. Urang lain kada tahu, kita nang tahu tu ngeng ja. Ada mendengeng tu. Atau handak guring misalnya kalat mata, ada urang mengetok, ngeng jar. Iya ta? Mata kalat mau tidur, ada urang ngetok, tok, tok, ngeng jar. Nah, tahu rasa. Apa nang bunyi haliman ghafura gimana? Maka takhallaqu bi akhlaqillah, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Innallaha kana haliman ghafuran lagi. Kan urang nang wasil kepada Allah itu takhalluq bi akhlaqillah. Kalau asalnya jahil nuntut ilmu, sudah nuntut ilmu baamal. Nah, ilmu itu namanya syariat, beramal, maamalkan ilmu ngarannya tarekat. Hakikat ya sampai. Nah, sampainya itu yaitu akhlaknya seperti akhlak Allah. Rahman, Rahim, Jawad, Karim, Halim, Ghafur, Afu, Jawad. Urusan bertambah banyak. Iya aja tak? Banyak tambahan. Misalnya asalnya jadi bupati, jadi gubernur. Kan asalnya ngurus daerah, sekarang ngurus apa? Provinsi kah? Sekalinya jadi menteri pulang. Ngurus apa tak? Negara. Banyak pulang urusan tah. Ayo, apa habar? Adakah nang yufsidul iman itu? Adakah nang menimbulakan si kibir dan hasad tadi? Yaitu al-ghadab tadi. Adakah? Adakah? Oleh sebab itu, lalu awal hadis yang dilajarkan Rasulullah, ya kah, kepada sahabatnya, bahkan kepada jin yang bernama Samhurus atau Samhuros, Samhuris, yaitu Ar-Rahimun, Yarhamuhumur Rahman. Itu matinya ngarannya hadis musalsal bil awwaliyah. Ya kalau? Ya kalau? Ya. Sami'tu, ya kalau? Ha? Sami'tu anu qala wa huwa awwal. Amba'ana anu wa huwa awwal. Haddatsana si anu wa huwa awwal. Nang masuk di talinga tatambaian tah gitu. Samhuras nitu ganas banar guru ai. Urangnya jadi raja, anak buahnya jin. Uma kasakitan anak buahnya, bah badapat Nabi Muhammad, dilajari Nabi nitu maamalakan aman rakyatnya. Karena Samhuras nitu bersifat irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Di sini dianuakan kepada si murid supaya murid itu selalu bersifat itu tadi. Gurunya sudah tetambaian mulai guru di atas menurunakan itu kemari, ini nurunakan pulang kemari, ini nurunakan ke situ pulang. Supaya jangan ada itu tadi sifat-sifat nang menyebabakan kibir, nang menyebabakan hasud, yaitu si ghadab itu tadi. Wa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam binaqatin makhtumatin. Seorang laki-laki mendatangi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan seekor onta guru ai, makhtumatin nang sudah baikat. Nah, faqala hadhihi fi sabilillah, ya Rasulullah, ini ulun wakafakan untuk perang sabil. Faqala lahu alaihi salatu wassalam, laka biha yaumal qiyamati sab'u mi'ati naqatin kulluha makhtumatun. Engkau dibalas Tuhan hari kiamat kena menjadi tunggangan, yaitu 700 ekor. Semuanya batali, kada mau bukah ke lain. Satu dibalas 700. Nah, Nabi guru bersabda, sabda Nabi semunyaannya wahyu, wa ma yantiqu anil hawa. Mathalu ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Berapa? Iya ini. Ya kalau 700. Ya kalau matinya Rasulullah itu perkataannya, hatinya, pikirannya, gerak dan diamnya, semua itu syarah bagi Al-Quran atau tafsir bagi Al-Quran. Sunnah itu tafsir bagi Quran. Bukan perkataan Nabi aja, gawiannya, halnya, itu semua tafsir bagi Quran. Kana khuluquhu, Ha, untungnya urang bahari, Guru, badapat Rasulullah, basalaman Rasulullah, jadi makmumnya Rasulullah, makan baimbai Rasulullah, saruan baimbai Rasulullah, urang bahari. Ha? Tidak ada satu sahabat pun yang kahada dapat berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada. Semua dapat berkatnya. Nah, kita-kita ini yang udah dapat syafaatnya, berkatnya. Jangankan kita badapat Nabi Muhammad yaqazatan, sedangkan bamimpi aja masih ada di antara kita nang baluman lagi. Lalu disebutakan dalam kitab, apa sababnya jadi kada bamimpi badapat Rasulullah? Masih ada suudzon di hati. Kalau ada suudzon di hati sedikit aja, itu pintunya ru'ya kepada Nabi tertutup. Maka kita khawatir dulu, "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqazah." Mafhum mukhalafahnya, lamun kada bisa bamimpi, mungkin di sana kada tadapat. Iya kada tah? Iya, nang lalu timbul amalan-amalan, beberapa amalan untuk ru'ya kepada Rasulullah. Penting masalah ru'ya ini. Ini penentuan, apabila ru'ya waktu guring akan melihat waktu bangun di akhirat kabar aja. Artinya balikannya mun balum bisa bamimpi, dikhawatirakan di sana kada pinandu. Nah, itu panghalangnya mimpi adalah di antaranya suudzon itu tadi. Dari suudzon timbul ghibah. Ya kada? Ya kada? Ya kada? Kan anaknya ghibah itu anak daripada suudzon di hati, timbul ghibah di lidah. Itu nang kada mau tamimpi lawan Nabi. Apalagi yaqazatan. Tarafnya dulu manaman, hanyar yaqazatan. Tu tarafnya dulu. Ya Rasulullah aja badapat Jibril tatambaian bamimpi dulu, ru'ya shadiqah dulu, baru ketemu Jibril. Sidin sendiri. Iya, nang lalu amalan, amalan ini untuk mamimpi badapat Nabi, jar ya lah. Nah, itu. Cuma lamun amalan tadi dibaca, papantangnya ada sama lawan kita itu memberi makani anak obat, tetapi susu masih dikinumi. Adalah fungsinya susu, obat. Matinya ujar dokter kanak-kanak, sudah nang bisi anak ini jua bisi pang berjaya hanya tahu. Nginum susu, kena dulu sejam lima tuntung nginum susu, sejam hanyar obat. Mun dicampur kada artinya obat nitu. Kaitu jua papantang itu dijauhi, hanyar baamal. Mun suudzonnya masih ada, timbul ghibah di lidah. Biar baca inna a'tainakal kautsar 10.000 kali, malam Jumat Kliwon lagi, kada mau bamimpi badapat Nabi jua, tatutup jua. Apabila urang bisa bamimpi badapat Nabi, apa gawiannya semua berhasil. Menuntut ilmu paham, baamal jadi wali, bakaramat. Nah, itu sekolah bapangkat, bapangkat, batinggi pangkatnya. Itu perlu sekali mimpi lawan badapat Nabi itu. Minta kepada Allah, amalannya ada. Macam-macam, ya kan? Nah. Cuma amalan-amalan tadi tu pang tadi berfungsi lamun sudah halangannya kadada. Istilahnya motor itu mau aja sampai lamun kada mogok. Mogoknya ini nang iya tadi dosa ini, suudzon tadi, ghadab menimbulakan kibir, ghadab menimbulakan kibir dan menimbulakan hasad. Ya kan? Nah, si apa tadi? Suudzon menimbulakan ghibah. Ya, mudah-mudahan berkat urang-urang nang barasih-barasih hati teh, kita mudahan dapat berkat. Ya, kalau umpama urang tabisi kulkas sudah, kita mudahan dapat dinginnya aja. Mun banyunya sudah kada mungkin kawa dapat, kulkasnya kada bisi. Ya, barang artinya tuh nang di luarnya nih, apa ngarannya tuh? Nang ademnya itu nang dapat kita. Mudahan syafaatnya aja, barakatnya aja. Ngarannya gin urang bawahan kita. Lain urang Astambul lain. Urang di bawah banar derajat awamul awam. Kitab hanya bisa membaca aja. Kan membaca aja bisa. Ada urang sudah memakai. Ya, umpama bemasak tuh kita ini hanya mencari barasnya. Urang sudah bariga kanyang. Sampaian urang lawan Tuhan sudah. Taangkatan hijab-hijab berataan sudah. Bilang saban malam bamimpi badapat Nabi urang. Kita aja belum. Memang kita urang di bawah jua lagi derajat. Matinya kita minta kepada Allah akan syafaat mereka urang besar, minta keberkatan urang besar. Sampai kepada mati beiman gin minta syafaat mereka jua kita. Syafaat aja nang dipinta, mbah macam apa pang lagi? Macam apa? Mun urang tarengkot, mun kadada minta syafaat urang nang gagah dimapa? Ada kalu syafaat? Percayakah barataan syafaat tu ada? Kalu ai ada satu pendapat, satu golongan mengaku Islam kada percaya syafaat. Man dzalladzi yasyfa'u ada. Yasyfa'u yaumal qiyamah ada hadisnya, Qur'annya ada. Syafaati ada. Semua ada. Coba satu dibalas 700. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guru menjadi tafsirnya Quran. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Hah? 7 kali 100. Nah, iya nih. Satu kebaikan dibalas 700. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jadi abah kita ta guru ai. Abah kita tabiar kada alim, tapi maongkosi. Maongkosi urang nuntut ilmu sama dengan menuntut ilmu. Maongkosi urang tulak perang sabil sama lawan perang sabil. Ya kan? Nah, itu hadisnya tah, tapi pahaman tah lah, pahamannya, artinya kiasannya tah. Biaya siswa nih, nang membiayai siswanya nih, itu sama lawan siswa jua. Amin tuh. Malah satu dibalas 700. Apalagi mana umpat menuntut ilmu, ya kah? Mana kawal pulang dibawa di motor. Sorongnya umpat di motor situ. Motor-motor sorong, sorong umpat situ. Tujuan nuntut ilmu, nang nyupirnya sorong jua pulang. Kawal dibawa di sini, napa lagi itu? Alahan pada maongkosi lalu nitu. Menyupirakan apaan? Nah, ini hadisnya. Insya Allah imung banar hati. Sababnya hadis pang. Imung hati imung. Imung. Man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutiba lahu sab'umi'ati dhi'fin. Nah, sama hadisnya nih guru ya. Urang nang manafakahkan satu nafakah untuk berjuang sabilillah ditulis baginya 700 ganda. Wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam anna man anfaqa 'alal ghazi wa lam yaghzu, wa lam yaghzu kah? Falahu bi kulli dirhamin sab'umi'ati dirham. Man anfaqa 'ala nafsihi fil ghazwi falahu bi kulli dirhamin sab'umi'ati alfi dirham. Apabila memberi urang aja nang berperang sorong maongkosinya sadirham, diberi guru 700 dirham. Tapi kalau sorong maongkosi diri sendiri untuk berjuang, ini kita maongkosi kita jua, ya kah? Ya kan bangsa pondokan nih sekolah sambil membeca, sambil sekolah sambil membeca, artinya ongkosnya itu inya sorong cari, kadada urang nang apa maongkosi, ongkos tuh dari kerja inya sendiri. Mau itu balasannya tiap 1 dirham 700.000 dirham. Nang jadi kawa maninjak beca nitu, siapa nulungi? Ah, Tuhan. Coba lamun batis nih, unda aja batis maninjak, Coba lepas batisnya. Lepas batisnya sampai ke batang paha. Lepas. Hei. Coba tinjak, kada bergerak-gerak. Ya kan? Ujar nang lain, kalu pina anu lawan punggung nih. Raitakan ke punggung, tatak punggungnya, andak tinjak beca, kada kawa jua. Kalu pina inggan sini, masukkan sini, kada kawa jua. Sakalinya geretek di dalam handak. Ada handak meninjak beca, handak. Handak nitu dari siapa? Nah, dari Allah. Lamun handak banar aja napa ngarannya? Handak banar aja napa ngarannya? Iya nang ngaran yas'aluhu man fis samawati wal ard. Handak itu yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Meminta kepada Allah oleh langit dan bumi. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Ay yas'aluhu as-samawatu wal ardu wa man fihin. Imma bilisanil hal au bilisanil maqal. Kulla yaumin huwa fi sya'nin, ay yu'ti. Yu'ti, memberi terus. Nang ini meminta terus, nang ini memberi terus. Tukang beca handak badiri, nya duduk tu nama badangkak. Handak badiri, nah, ka beca nah. Handak kada? Handak, artinya meminta, ya Allah, ulun handak badiri, minta nah. Nah, dikabulakan Tuhan. Badiri. Ya Allah, ulun handak memegang. Dikabulakan Tuhan, nah, megang. Ya Allah, handak naik. Nah, dikabulakan naik pulang. Ya Allah, handak membujurakan. Nah. Ya Allah, anu, kada jadi, anu, saraung tertinggal, turun pulang. Ambil saraung, dikabulkan. Kulla yaumin huwa fi sya'nin. Yu'ti, memberi terus, mengabulakan terus. Nah, di situlah nampak. Nampak kekayaan Allah di dalam kasusahan makhluk. Nang ini meminta terus, susah kala. Ini memberi terus, sugih kada. Jadi nampak, tahaqqaq bi faqrika yumiddaka bi ghinahu. Nah, di situ ngarannya guru al-ubudiyah madharun lirrububiyah. Tuntung pander, sampak pander tu pander aja pang sampak. Gitu urang-urang, artinya gitu urang-urang semuanya. Itu kita pander gitu urang semuanya. Nah, kita tuh minta berkatnya aja, syafaatnya aja, sawab sarawinnya aja. Lamun sorong handak masuk di kelas situ kada cukup syarat rukunnya, cuma berkatnya. Mendangar habar urang solih kaitu, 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 kaitu. Nah, sorong minta lawan Allah berkat syafaatnya aja. Ujar Habib Ali, na'isyu, na'isyu bibarakatihim. Kita hidup ini berkat urang soleh. Na'isyu bibarakatihim. Ujar Habib Ali nang mengarang maulid, di dalam setengah kalamnya, kita ini hidup di dalam berkat urang soleh. Urang soleh itu berdoa lawan Allah, ya Allah, nang bacari mudahan pekolehan rezeki, ya Allah, nang sekolah mudahan paham, nang sakit mudahan sigar, sembuh, nang menuntut mudahan inya dapat pangkat, nang pakunya dua mudahan jadi tiga. Lantaran nang ini mendoakan, innama tunsarun wa turzaqun bi du'afaikum. Atap dan sebagainya itu, atap sampaian, apalagi itu ngarannya, anu, reng, itu napa ngarannya lagi, kasau, reng balak, samunyaan tu nih, cakar ayam nih nang menyandangnya. Cakar ayam nang di bawah ini nang menyandangnya, nang dalam tanah ini nih. Coba ya, kada bacakar ayam. Pun, kada kisah, bisa tarabang ke mana lah. Coba lihat nah, guru. Urang bajuang fisabilillah mahajatakan duit, ya kalo? Ha? Mahajatakan duit kalo bajuang tu hanya. Ha? Lalu urang ini kada umpat bajuang, mangirimi duitnya sama lawan bajuang jua. Kan aturan tah nang kaya itu sudah, aturan kalo kaya itu. Ada nang hebat lagi. Kada ada nang lain manulungi, dasar jerih lelah jerih payahnya sorang, nah, mambeca. Mbah pakolehan, tukarakannya nasi bungkus. Nang ujar kananakan ta, nasib jar. Sakalinya nasib, nasi tu nasi, behnya itu bungkus. Jadi nasib, nasi bungkus. Nah, makan, dibeca tu jua makan. Ada nang limbahnya sudah olehan cukup lima bungkus nasi bungkus, dadah. Nah, nasbih aja, baca Quran aja lagi nah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Itu aja lagi nya. Ini tukang beca urangnya. Olehan lima napa bungkus? Anaknya, bininya, umanya, abahnya, inya berapa? Iya, lima. Nah, sudah nyukuri aja lagi nya. Daripada qanaahnya tah. Hah? Becanya gitu urang pulang. Maka becanya teh tarancak bajikir, kerekot, kerekot. Cagar menuntut ilmu, mencari ongkos, inya sorong kada urang nang maongkosi tah. Ayo, sakalinya balasannya tiap 1 dirham 700.000. Kalau nang urang lain maongkosi, nyaman kada? Nyaman kada? Cuma balasannya hanya 700 saja, guru ai. Ya kah? Nah, 700 saja. Kebanyakannya leh urang-urang nang mulai Datu Kalampayan leh, guru, riwayatnya teh bekebun. Ya kalo? Bekebun. Bekebun Datu Kalampayan, bekebun. Walir rubati fi sabilillah fadlun azim. Ini kisahnya pulang bajaga di perbatasan. Di perbatasan, ya kanu jaga di pintu gerbang. Ya kan? Jadi musuh tu handak masuk jalan situ, ada nang jaga, guru ai. Nang jaga ni penentuan nih. Hah? Melihat kalu di film-film tu aja kan ada pos jagaan. Di atas pos jagaan kalunya, no, lawan senjata. Nah, lampu sorot. Ya kalo, nang jaga ni badahulu ditembaknya. Di musuh, tang, banyak gugur. Nah, apalagi nang jaga badahulu dihantupnya. Wah, nang jaga diguringakannya dulu. Nyaman, eh. Nyaman. Jadi ini nih kada kegampangan nang jaga ini nih. Nang jaga fisabilillah, nah ini asalnya kisahnya orang pejuang fisabilillah nang pakalahin itu. Kalau ada aja lu kiasnya lo nang jaga malam supaya jangan keapian, jangan sampai kamalingan, jangan sampai perampok, ya Allah. Ada nang terjadi di karaton, ya kalau perampok kalau itu ngarannya. Perampok kalau ngarannya itu. Mana kunci? Nang ampun rumah nih, riput-riput mata sangkan anak sorong, unjuk kaya kunci dalam hati anak pang sakalinya urang. Dibukainya habis ya, dibawanya harta. Beluncat ada nang jaga di luar nah. Melihat inya, oh ini jaga pang nih itu. Pak inya beluncat lawan lading sebuting, nah diturihnya parutnya pada bungkas. Tahu keluar ka sudah kada rumah sakit tak. Sudah batatangah bulan tak, jiran Guru Saman nang bungkasnya itu. Ada kalau jaga malam, ya kalau, hah? Bukahan aja nya sudah, dengar itu cukup aja sudah. Nah, di pasiangan bujur kaya Guru Sahran, ajib lagi, ganjil lagi malingnya, malingnya baketekan. Jadi rumah urang banyak bakaca, kalau tak keteknya pecah kada. Mun ada nang bangun, keteknya jua urangnya pulang. Nang ampun rumah itu bangun, keteknya, bah maling baketekan. Mun takana nang jaga lawan roko aja, kada kisah. Hah? Ujar habar ah. Ujar habar. Kawa aja kalau dikias ke situ tah. Artinya bapahala jua tah jaga malam tuh. Ya kalo, mun ada api kan bakuriak banar aja lo nang jaga nitu, api mintu ya kalo. Hah? Adalah bisi motor pemadam? Ada, adanya bakuriak banar aja, api itu aja. Ya kalo? Nah, jaga. Hajin api semalam ini jar. Kada, ini kayaknya bakisah banar aja, kisah urang jaga. Kada nang tahu badahulu pang api tu kada. Mun api di dapur nyata aja. Nah, oleh sebab itu kita disuruh kalau jar, sabab-sabab api itu jangan membuang puting rokok. Ya kalo, dibujur sampah nang karing. Ya kalo, Guru? Nah, ya kalo, jangan basinghaja pulang. Nah, mambakar-bakar nang di pinggir hutan, kalau sampai ke hutan. Habis kena duit lambat turun. Kenapa jadi duit lambat datangnya? Pesawatnya kabut. Itu pang ditangati aja kalo. Kabakaran jua kalau ngarannya. Nah. Ada pahala urang nang jaga nitu kada gagampangan. Qala alaihi salatu wassalam, coba Rasulullah leh, wahyu, rubatu yaumin fi sabilillah afdalu min alfi yaumin fi ma siwahu minal manazil. Kalau kita telah rahatan perang kafir mukmin, kafir lawan muslim, lalu jaga di perbatasan sehari aja, lebih banyak pahalanya. Afdalu maknanya aktsaru sawaban. Aktsaru sawaban, banyak pahala. Daripada 1000 hari jaga pada nang lain pada sabilillah daripada tempat-tempat. Nah, ya kalau nang tadi dapat jua pahala, tapi lain pang taganal nang jaga di fisabilillah jua daripada jaga nang malam ronda nitu aja. Lalu misalnya guru, ronda malam guru, ronda malam. Sikung ronda, nang lain kada ronda, tapi nang kada ronda manyangui, mulakan lafaz fanash, fanash. Maghallinya fanash, fanash. Napa? Kupi susunya fanash, fanash. Dua termus. Inya kan umpat jaga. Cuma menyiapakan makanan urang jaga. Napa ada nang jaga dasar jaga bujur. Banginum kupi itu kan nya kawa guring pang. Lamun sabaliknya, nang kada umpat jaga kada manyurung itu kan, iya nang jaga kahilangan resep. Nang jaga malam tugas jaga, kanapa kami kahilangan tasbih? Artinya guring banar kah? Untung tasbihnya darurat, artinya anu, apa ngarannya dah? Kayu pukah. Artinya bapukah-pukah jua. Ini pukah beraya. Nang hilang tu pukah. Lo malarang kada aja nang murah aja. Dah kalinya. Bibi salah. Nya bapukah-pukah namanya. Nah itu ngarannya produk apa? Nah, itu. Bagus jua tu leh. Nang jaga si anu, nang maongkosi cagar makannya pukul 2 si anu. Bagus jua tu lah. Pukul 2 tu musim nang dingin wahini guru ai, baambun nang bakukus dini pian. Munnya ada lapat nang panas-panas tu, magli panas-panas kada katia. Ya nang hilang magli tu badahulu. Nah, nyamar jua, jangan anakan nyamar aja. Hanya harat banyaman tu. Jadi aman kampung ya kalo, insyaallah. Maling munnya ada nang jaga, bah kada waninya bapikir jua. Munnya didangarnya napa di situ, anu ja ampihan jaga. No, bali apa kita operasi. No, operasi. Hajin maling sok malam ija. Kalinya mintu pang, ini kisahnya kisah jaga banar aja. Lawan bamakanan, nah itu. Anna man mata murabitan ujriya alaihi ajruhu wa rizquhu ila yaumil qiyamah. Hadis Nabi lagi, Barang siapa pakarjaannya tugas jaga tadi guru di perbatasan, mati inya, maka rezekinya itu guru sampai hari kiamat mengalir terus. Nah, ujar urang wahini napa mengalir ta? Napa ngarannya? Napa ngarannya mengalir? Napa bahasa urang wahini ada? Napa ngarannya? Cair. Nah, iya. Ujriya alaihi tadi cairakan, cair terus. Rizquhu ila yaumil qiyamah. Nah, apalagi artinya amalan perezekian tah. Wa amina min fitnatil qabri, dan ia aman dari fitnah di dalam kubur. Di antara fitnah yaitu soal Munkar dan Nakir. Ya kalo? Nah, ini guru bisa kada ditakuninya nih. Bisa kada ditakuni nih Munkar Nakir. Kan idza sa'ala kalo, fa idza ja'akal malakan idza ja'a. Munnya kada datang pang. Nah, idza ja'akal malak, apabila datang, munnya kada pang. Nang maatur datang kada siapa? Ini sedikit ada rahasia pang sedikit ya kalo guru. Nah, tapi nya nyata aja tah. Idza ja'akal malakan, fa idza ja'akal malakan, fa idza ja'akal malakan. Ya. Ini nang tukang baca ni urangnya banahu, nang mati bini-bini. Tabaca fa idza ja'aka. Astagfirullah. Fa idza ja'akil. Lamun datang, munnya kada pang. Mau apa? Bisa aja kalo kada datang. Nah, itu. Matinya jar tadi aman daripada fitnah di kubur. Ya, kita maharap lawan Tuhan nah, guru, berkat syafaat urang soleh, mudahan tang tabalung haur kayaknya Munkar Nakir atau lantar atau nang apa, hanya tugas ka lain kan apakah jadi kada ada nang manakuninya sampai buruk kapan. Lalu datang, iya nang kawan jawab, ulun mati lawas jar. Kenapa hanyar aja nakuni? Iya. Aduh. Fa idza jaa, apabila aja kalo munnya kada datang pang. Matinya salama nang ini kita handak manadah. Kita ni kan urangnya urang hamba. Hamba nitu kan urang pakir. Urang pakir tu gawiannya manadah. Di situ nyatanya kakayaan siapa? Allah. Malah mun kita kada minta, nang kaya sorong jadi Tuhan. Artinya nang kaya sugih. Ya kalo? Iya nang jadi pandapat Ahlussunnah wal Jamaah. Kita tu wajib bausaha. Usaha, bausaha itu menyatakan bahwa kita tu fakir. Di situ nyatanya kakayaan Allah. Kan kada boleh kalo meninggalakan usaha, kada boleh. Apalagi urang namunya. Ya kalo? Ya kalo? Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin. Ya kah? Fayakunu min dza, napa jar? Asima. Ya kada? Boleh. Nganggur tu kada boleh. Ya kada? Lamun kita rancak aja saruan, malam siang saruan. Anak kita ini kena mun kita mati jadi apanya? Kalu pina kalan alan nas, minta kemari, minta sini, minta sana. Nah, ini nang bahayanya. Maka wal yakhsyal ladzina law taraku minhum dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim. Nauzubillah min dzalik. Allahumma amin. Nang lalu nah minta. Nah, oh, ya kan? Masih tu kemari, masih tu kemari. Mun kitanya rancak disaruan urang kada batahan. Ni nang bini ni kena dimapa munnya kadada badahulu nang iya urang bahari pahumaan sebagainya ya kalo. Diwasiatakan pulang hati-hati jangan toma. Nah, nyawa ni. Kena pulang pada urang anak nyawa cucu unda. Akhirnya kita kan buyut pulang. Jadi kada ada sekali matinya lalu nah. Syaraf kelas mulia loh. Ke sini jadi imam apa? Ujarnya Hasan Basri itu lah fasaduddin fit toma. Ya kalo, ya kalo. Nah, fasaduddin toma. Ujar Hasan Basri, Sayyidina Ali bataman. Supaya jangan toma juriat kita harus ada bisi napa mata usaha. Sabab itu kita wajib usaha wa indana lil kasbi lil abdi kasbun kullifa aikum jawab. Tuhan kada batahan. Kada mun batuhan itu kada ni batuhan Allah nang manyuruh jua. Kan nang menyuruh Allah kalu tah. Famsyu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ya kada? Nah, ini. Baik, munnya tahan nang dudi ini balapar, kenapa kada tahan? Munnya kada tahan, apalagi kena masanya saserba rami, masa mahajatakan duit terlalu banyak, banyak duitnya, ongkos banyak, hanyar anu, kita sudah dikubur kena nah. Ruh kita melihat nang ditinggal ini kaya apanya. Hah? Ya kalu tah. Artinya usaha banar aja. Matinya Rasulullah itu kan menyimpannya kan untuk iyalnya tahan satahun. Ya urang kita di sini lo bahuma satahun sakali, pahumaan nang pas-pasan, pas mangatam, pas habis. Lamun banyunya taatur, lamun banyu nang kumpul kamari bukah ka Banjar. Lokalnya pahumaan, mana kada nang pahumaan lagi bacari. Pahumaan. Salah maulah. Mestinya di atas pulang. Orang misalnya. Ini mesti kita pikirakan nanti. Mau pandai bapander, mau begawi begawi, jadi berdoa. Ulun ni dulu miskin tu, kada berapa pisang, jadi kalau urang miskin tu ulun kada tahan tu pang. Kada kawa ulun siup tu pang, bila ada urang miskin siup. Cuma Tuhan aja nulung. Tapi marasa urang miskin makan kada berapa pisang. Zaman watas ada mata usaha urang matian, kaya apa kah sih? Makan apa kada tuntung, ongkos kada mayu. Nah, kurang nang membantu, sama paham aja ini. Nah, yauma yafirrul mar'u min akhih. Ya. Nang akan datangnya nini, nah, mun sorongnya tu insyaallah taala puasa kawa aja. Mun kada nang dimakan puasa kawa ai. Wa amma fadlu syahadah fi sabilillah fa a'zamu min an yuhata. Adapun mati tewas di dalam peperangan. Ini kisahnya dibunuh urang pulang. Maklum bakalahi, guru. Urang bakalahi itu kan tujuan nak kematian. Sakalinya Harun ini umurnya sampai mati syahid. Itu kada kawa lagi handak dikatahui. Kada kawa dikatahui kebesarannya itu, luar biasa. Kita paling-paling nyambat ja napa? Ha? Pejuang mintu aja. Kada kawa lagi nang situ aja muntung, padahal luar biasa itu. Kada gagampangan. Agama inya nang menjaganya. Wani dicancang urang, ya ne awak, asal agama, ha, terpelihara. Ini perang sabil ini kan antara Islam lawan kafir, kalu? Iya, kalu tah? Nah, itu. Kaya bahari, ya kalu, melawan Jepang aja. Ya kalu lah, Jepang kalu baharinya. Nang sampai di sekolah Darussalam itu ya kitab Quran apa disapuakannya Jepang ka buritnya, jadi diulahnya istinja. Ya, arwah bapa ulun bakisah, disuruhnya baulah jambatan lawan jalanan mulai Martapura sampai apa, Balikpapan, bajalan batis. Ya dibarinya jua pang waktu istirahat guring sebagainya. Nya tahu jua lamunnya kada dibari istirahat, urangnya siup, munnya siup kada kawa lagi diulah napa. Pegawai, pegawai, arwah bapa termasuk. Nang bajalan batis, nda tahu ja sidin nang ngaran gunung napa, Rambutan nitu. Tahu nda, bajalan batis saja, basangu makanan diambilnya leh Japang. Lamun sorong kalaparan handak makan, tunggu jinya, inya bahera, makan tahi unda jinya. Munnya kada makan, nah, dihantamnya lawan sanjata. Ada nang kada lawan sanjata lagi, sapatu, sapatu situ nang bagigi nitu, nah, nang, ya, arwah bapa bakisah. Arwah bapa. Ya, kawa ini ta arwah bapa masuk napa ngarannya ta? Napa? Iya, Petron napa? Nah, iya. Dapat jua semalam teh baju nitu, baju nang kandal nitu, nang kandal tu dapat BPH ada. Dapat, sampat ulun mewarisnya, mau ke Padang. Salawarnya apaan tu, nang apa ngarannya itu, kain apa ngarannya itu? Nah, inggih drill itu. Arwah bapak jaga. Ngaran maamalkan la tudrikul absar di sini. Ke Padang situ nah banyalam di bakawal iwak banyalam dan sini nah banyalam baca la tudrikul absar berapa kah hitungan tahu nang memimpin Sumakmun. Keraton Sumakmun dapat pun kai pian caranya menggembleng nih kak. Cara berperang kaya nang PKI tadi ya Allah lah. Kalau guru tuha ada jua Allah sampai ke Solo-Solo situ manu orang ya kalau samunyaannya bilang kaluaran waktu itu waktu PKI tadi bah pada-padanya orang tahu lagi ya nang bamandi bamacam-macam. Jaga nang kalau pina PKI handak mahabis asal orang bisi huruf Arab sabigi handak dimatiinya apalagi Yasin. Ujar pang lah. Tidak. Maka nang tatujuk urang nang pina katuju sumbahyang nih di mana? Ya banyak ya lah kalau jadi Martapura akan banyak ya kalau. Nyata di Indonesia dulu nang banyak orang Islamnya ya kalau. Ini nang handak diugar sidin nih. Amunnya sidin kalau kawa maugar sesama Islam supaya inya baugar nah ya nang kalahi sama-sama papadaan nih gara-gara gawian balain atau gara-gara kursi kada nah, badauran nah itu nah, itu jadinya biar aja lah kita kada kawa mantup inya inya barang diantupakan badua jadi apa ada nah jadi pawayangan inya pawayangan tu pantap papadaan. Iya, nang lalu persatuan kesatuan kalau jar nang jar anu IPRI dijalin. Nah, itu tadi ya mudah-mudahan nih mbah macam apa pang kita nih nang apa kada ada daya upaya. Kada ada daya upaya maharap taufik badosa jua banyak ham. Pabilanya dosa ada jar taufik kada mau datang ham dimapa pang kita. Batobat ya kalau batobat jua kita nih batobat-tobat kita tadi pang ngaran orang tobat orang awam. Tapi ada aja pang, bukan ada syafaat. Ini syafaat ada aja pang. Ini nah orang nang anu nah tentara jaga no. Sakalinya aman dari fitnah kubur. Napa? Kawa dipadahakan leres Mungkar Nakir. Nah, itu kawa dipadahakan. Ada orang nang artinya mati syahidnya kada kawa dibaca kehebatannya wa ajallu wa akbaru min an ya'khudhahu haddun wa miqdarun. Kada kawa dibaca, kada kawa dihitung, kada kawa diukur. Qala Allah Ta'ala walladzina qutilu fi sabilillah fala yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Orang yang terbunuh fi sabilillah, Allah Ta'ala itu tidak menghilangkan amal mereka. Allah memberi hidayah senantiasa. Allah Ta'ala selalu memperbaiki hal ehwal mereka. Allah Ta'ala masukakan mereka ke dalam surganya, ditampayakan nah mana handak nyawa. Tapi nang sudah ditentuakan jua apa bangsa dibukaakan seluruh pintu surga tu nyawa bebas di mana handak masuk lorong mana aja. An kada nang anu tetapi nang ditujunya pas nang dituju nang sudah ditentuakan Tuhan jua nang kaya inya bisi surga tu sebelumnya kaya inya. Nah, dan kada sakit ja guru. Urang nang pak kena timpas atau kena tembak adalah kalapak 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 anu mun dilihat jahirnya kasakitan kalau kapadian ujar hadis madakan kada itu kasukaan.